Mzimayi uyuyu anali bilionea odziwika bwino lomwe ndi anthu, maholide kumangalande, magalimoto apamwamba ndi manyumba ankhaninkhani, koma ndi signature imodzi yokha inamuchosa pa ubilionea onsewu ndi kufika pogulitsa nthochi ndi achina tomato pa tsiku la lerolo. Mzimayi uyuyu ndi ndani? Zinatheka bwanji mmene achulukira mabiliyoni nkutha nkumagulitsa nkhaka ndi achina anyezi? Nanga ndi chani chinasaukitsa mzimayiyu? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Ine ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja tiwauze anthu zomwe inu muli nazo. Dzina lake ndi Eve ochokera ku Tanzania. Poyamba zisanafike povuta zinthuzi chonchi, Eve anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo atakula, Eve anali mkazi uja ochilimika pofuna kudzipangira tsogolo labwino losadalira mamuna. Anayamba bizinesi yakaunjika, kenako ulimi wa nkhuku, ndipo mbali inayi nkumanka chisogolo umapindula ulimi wa nkhuku nayamba bizinesi yooda magalimoto nkumagulitsa. Anali ndi malo ogulitsira magalimoto angapo kuphatikiza ku Kenya komanso ku Mozambiki. Wapita kuyenda ku mayiko akunja kuyendera magalimoto odula, ndepaja chikondi nchachiwewe. Eve anapeza mamuna oti azisungana naye, ndipo anabereka naye ana atatu. Koma mamunayo anafikira kukhala pa ofuofu, analibe kena kalikonse. Pachifukwa ichi sanali munthu ochilimika ndi kukhala ndi khama poona mkazi wake kuti ali ochilimika. Koma m'malo mwake chomwe iye amachita ndi kungokhala pa khomo, kenako kumangopanga spendi ndalama za mayiwa mosayenerera. Pachifukwa ichi chuma nacho chinayamba kutsika sizibwana. Eve anathesa banjalo pofuna kuteteza ndalama zake, ndipo kenako anapita kwa asing'anga ku Mozambiki kuti akapeze mankhwala opititsa bizinesi pasogolo, ndipo anapatsidwa. Koma ngakhale zinatero, mzimayiyu sanali okhutira pomwe iye amafuna atafikapo. Komatu anali odziwika ndi anthu ochuluka omugwirira ntchito. Ana amapita ku masukulu apamwamba akuyenda mzimagalimoto zamame. Kenako zinthu zinayambanso kumuyendera kwambiri. Mabizinesi ena ndi ena amayambikanso, komabe chili mu ndalama palibe atazakhutire. Amalowa paliponse pomwe ndalama ingapezeke. Msing'anga after msing'anga zinthu nkumapitanso chisogolo. Kenako Eve anamva za mkulu wina ku Congo yemwe amapanga deal za miyala yodula, ndipo iye poona kuti bizinesi iyi ndi yokatamutsa anapita ku Congo kuti akakumane ndi mkuluyo. Koma atafika ku Congo anakumana ndi madolo awiri asanakumane ndi mkuluwo, omwe amaoneka ngati anthu abwino kwambiri. Ndipo Eve anafotokozera china chilichonse chomwe iye amafikira ku Congoko. Ndipo madolo atamuwerenga mzimayi kuti anali ndi chuma chochuluka komwe akuchokerako, madolowo anati imeneyo si nkhani yovuta, amuthandiza kupanga bizinesi imeneyi ndipo ampezera malo ku Congo. Eve anaona kuti umumu muli phindu lochuluka kuposa mabizinesi onse kuphatikizapo ya magalimoto. Ndipo anaodesa magalimoto ena onse ndi zina anali nazo ndalama ndi kutumizidwa ku Congoko. Ndipo kenako anyamatawo anamuuza mzimayiyu kuti apange ndalamazo deposit ku Bitcoin, kuti ndi njira yokhayo inali safe. Eve sankaziwa kanthu za Bitcoin, koma poona kuti anthu enanso anamupanga iye introduce mabizinesi ngati ya magalimoto asakuidziwa, ndipo anatukuka nayo, anavomereza kuteno powakhulupirira kwambiri. malinga ni mmene ankafotokozera anyamatawa, anamusayinisa mapepa ndi kumuuza abwerere kwawo ku nyumba ku Tanzania ndi chiyembekezo choti apa basi wayiphula kuponsa kale lonse. Anamuuza by 3 days zikhala zitalongosoka ayimbilidwa phone, koma after 3 days kunalibe call ina iliyonse yomwe Eve analandira. Inatha wiki, Eve anayamba kubalalika koopsa, ndipo anthu ena anamuuza kuti ndalama ya Bitcoin sitheka kupangidwa trace mu njira ina iliyonse. Apa Eve mtima sana upeze, anaganiza zokawasakasaka anyamataonso ku Congo. Ndipo pachifukwa ichi anagulisanso tonse totsala anali nato kuti anthu amenewa apezeke. Koma pamapeto pa zonse anapezekanso waluza zonse zosalazo anali nazo, anthuwo nkusapezekanso. Ndalama ya Eve inapotela mwa mtundu otenowu, chuma chose nkutha. Anachoka pamoyo ofewa nkufika pamoyo odya matemba.
anayamba ka business kakang'ono kuti mwina chokudya chokha chizipezeka. Anachoka mmasukulu abwino apamwamba ankapita, nkumapita ku masukulu wamba wapansi pena osadya kumene. Oonera nzanga, ndili ndi ziphunzitso zitatu zokha. Namba 1, olo utalemera motani koma Mulungu akafuna kufukutsitsa pansi amachita zimenezo iwe ukuona ndi maso, chuma nkumapululuka popanda kupanga iwe control, kusonyeza kuti kulemerako amachitisa ndi Mulungu yemweyo, si nzeru za munthu ayi. Phunziro lachiwiri, tikamasakasaka chuma tsiku ndi tsiku timakhala tikuvutika ndi kumanga foundation tokha popanda otithandiza. Koma asing'anga amafika pokhapo akuona kuti munthu zikumuyendera osati cholinga chawo nchothandiza ayi, koma kuzakolola nawonso mbali yawo, chifukwa azising'angawa akanakhala kuti ndi anthu ofuna kuthandiza kapena ndi oona, bwezi akumawafikira anthu akugona ndi njalawa nkumawachulukisira ndalama, kuwathesera njala zawozo Malawi nkumakhala otukuka. Dziwani sing'anga amafika pokhapo akuona kuti munthu uyuyu zikuthamanga zikumuyendera. Phunziro namba 3, Bitcoin. Mwina ambiri ife tikuyidziwa bwino lomwe mmene njira izizi zalizira anthu ochuluka dziko lapansi. Si bwino kulowerera zinthu zilizonse zomwe simukuzimvesesa bwino mchimbulimbuli. Tigwiritse ntchito njira zokhazo tikuzidziwa machitidwe ake kuti pammawa tisadzalire mokweza ngati mmene akulilira Eve. Ndipo pamapeto pa zonse musayiwale kudziwisa aneba za nkhani ya Eve. Omwe muli ku Joni nkutheka mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, likango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku Joni konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka, amayenda dera lina lililonse ku Joni. Imbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.